Azul fell-awen a leḥbab i d-yesmeḥsisen si mkul amkan, anṣuf yes-wen ɣer tedwilt-agi n wawal n tudert. Nefka-yas isem-agi n wawal n tudert, axaṭer d awal n tudert i aɣ-d-yesnejmaɛen ɣer dagi, ad nwali tira iqedsen, acu i d-yeqqar, acu i d-yeqqar i mkul yiwen deg-neɣ. Yelha wemdan i wakken ara ilemmed, i wakken ara iɣer, i wakken ara yettmuqul tira iqedsen yellan d awal n Sidi Ṛebbi i d-yettmeslayen i wemdan ass-agi. Ad k-d-iniɣ tanemmirt, anṣuf fell-ak a gma Ɛli. Azul a Dda Yidir, lɛeslama-inek. Amek, ass-agi ad d-nemmeslay ɣef wayen ɛnan asuref neɣ leɛfu, neɣ ur ẓriɣ ara aṭas n yismawen i yezmer ad yili. Tadwilt iɛeddan nehder-d ɣef wayen ɛnan ddnub yellan d aṭan, d lehlak ameqqran yuɣen akk luman n ddunit. Ṛebbi daɣen yefka-d amek ara yeɛfu i wemdan, yefka-d ttawil, yella ubrid amek ara yeffeɣ wemdan s ddaw uzaglu-agi n waṭan yeẓẓayen aṭas, akken ara yaf asuref deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Acu ad d-tiniḍ akka ɣef win ɛnan, amek i tettwaliḍ yeɛni ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, leɛfu-agi i d-yessewjed i wemdan Sidi Ṛebbi? Ilaq leɛfu ad yili i yal yiwen yuɣen tanumi, yenɛtab, yeẓra yersa-d fell-as waṭan, wala bud kan ad iqelleb ɣef ubrid i wakken ad yettwaslek. Ahat imdanen merra ur ḥtaǧen ara, asma ḥtaǧen ara, yeɛni, leslak, asma tili, asma ẓran sɛan tazmert, lameɛna amdan yettxemmim neɣ yettfekkir akkagi di taggara n tudert-is, yeqqar-as: "Aniɣer ara ruḥeɣ? Acu i d-yeggran, acu n wussan ad ay-d-yeggran?" Tura ma yiwen yesɛa 16 n sna, 18 n sna, 20 n sna, yesɛa, neqqar-as yesɛa l'avenir, yesmuqul ad iɣer. Lameɛna yiwen yesɛan 60 neɣ 70 n sna, acu d l'avenir-ines? Tfehmeḍ? Normalement, yeɛni, ɣef leḥsab, yeɛni, akken i d-yefka Rebbi ddunit, akken i d-yexleq lɛebd, keččini, taggara, neɣ ayen ad d-yernun ar zdat, normalement, am tesɛiḍ 60 sna, neɣ tesɛiḍ 15 n sna, d tarwa-k n Sidi Rebbi, umi d-ihegga imukan di taggara. Tura wid ẓran taggara-nni i d-yellan Sidna Ɛisa Lmasiḥ, wigad-nni stamnen, yenna-yak: "Nekkini sɛiɣ leɛfu, sɛiɣ ɣef ad rseɣ, neɣ ad tekkiɣ, neɣ ad sraḥeɣ. Xaṭer ẓriɣ di taggara n tudert-iw, di ddunit-agi, yettkemmil umecwar, yettkemmil ubrid s anda nniḍen, tudert nniḍen." Lameɛna win ur neẓri ara, ad yebdu yettxemmim anda ma tesɛa taggara. Taggara-nni kat ines i win yeẓra, ur yeẓri aniɣer ara iruḥ, dinna kat ur yeẓri ara. Ɣef annect-agi kat, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yeqqar-d: "Nekki d tawwurt." S kra n win ur yesɛi ara, ur yeẓrin ara, kul nxeddem leplanat, mkul yiwen ixeddem ccɣel-is. Lameɛna mi d-iwweḍ leplan aneggaru n ddunit-agi, ulac win izmer ad t-ixeyyeḍ s yiman-is, neɣ ad t-immarki s yiman-is s ufus-is. D acu k-immarka Rebbi, neɣ d acu i tmerkaḍ yid-s, d acu leɛqed txedmeḍ yid-s, i wakken ad tedduḍ s aniɣer nniḍen. Ɣef wayagi, leɛfu d tasarut, neɣ d tawwurt, netta yellan d Lmasiḥ. S kra yenna-ak Lmasiḥ, s kra n win d-ikecmen ar ɣur-i, neɣ yusa-d ɣur-i, yesɛa tudert n lebda. Atan acu ara s-gguɣ tura ma tesɛiḍ tudert n lebda. Aṭas n yemdanen umi teɛǧeb ddunit-agi. Teɛǧeb-asen. Ddunit-agi d anwa i tt-id-yefkan? Tura llan widak akinin, yeɛni, yeffeɣ-iyi i leɛqel-iw tamusni n Sidi Rebbi. Amek tzemreḍ ad tamneḍ Sidi Rebbi? Xaṭer kun nhedder ɣef Sidi Rebbi, nhedder, neqqar-d cciṭan, neqqar-d ddnub. Mi d yexdem yiwen akini ad dewwaren kan deg wawal, deg umeslay, Rebbi. Lameɛna, lukan ad tesmuquleḍ, yeɛni, ar tidet n wawal-agi kat, awal-agi kat yettrebbi-d neɣ yessernay-d tidet yettawi, i k-yettawin ad tissineḍ ayen yellan i taggara neɣ deffir neɣ, zemreɣ ad iniɣ, mačči daxel ddunit-agi, ɛla berra n ddunit-agi d acu i yellan. Ma ur k-tt-id-yefki ara, ma ur k-tt-tekkid ara sɣur Sidi Rebbi, netta i yellan en dehors n ddunit-agi kat, yeɛni di berra n ddunit-agi, ur tezmir ara ad k-tas-d seg umdan, axaṭer amdan yettɛac kan dagi, d ayen iwala neɣ d ayen yesla, d ayen deg wagi d-nlul, deg unezruf-nneɣ i nessen. Ma nnig wagi, ma ur k-tt-id-tefki ara, ma ur k-tt-tekkid ara sɣur Rebbi, ur tezmireḍ ara ad tissineḍ-tt. Tanemmirt a gma Ɛli. Yeɛni, tella daɣen yiwet i nezmer ad nernu, ɣef wayen yeɛnan ccɣel n Ṛṛuḥ Lqudus. Zemreɣ ad d-iniɣ amdan s yiman-is, ulac amdan ad d-yini ur yettḥuss ara mi ara yexdem kra n ccer akkagi, mi ara yexdem kra n lɣelṭa. Yella wayen yellan deg-s, i as-d-yettemmalen, i as-d-yettbegginen belli ayen diri-t. Ur nezmer ad s-nefk isem la conscience neɣ akka, mi ur ilaq ara ad nettu belli ccɣel n Ṛṛuḥ Lqudus i d-yettasen i wakken ad yeṭṭef afus i umdan. I wakken ad t-issefhem acḥal yeḥwaǧ amsellek, acḥal ayen ixeddem belli d ayen i t-yettawin ɣer lmut di ddnub-nni. Ṛṛuḥ Lqudus, ccɣel-is i wakken, zemreɣ ad d-iniɣ, ara yili d tazmert-nneɣ, d tazmert n wid yetteklen fell-as, daɣen widak i yellan di ṭṭlam, yekkat amek ara yesres aḍad-is ɣef wayen i yeḥwaǧen akken. Tusemma ɣef wayen ixeddmen, ilaq ad d-asen ɣer ṭṭbib ameqqran izemren ad ten-yesseḥlu. Ṛṛuḥ Lqudus, wagi d ccɣel-is d ameqqran, nuɣal ad nehder fell-as, ad s-nefk yiwet n tedwilt ɣef wayen yeɛnan ccɣel n Ṛṛuḥ Lqudus, Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi i d-iceggeɛ ɣer ddunit. Ihi, bɣiɣ ad nɣer kra di tektabt n nnbi Icɛaya. Icɛaya d ayen yettwassnen, ulamma di tmurt-nneɣ heddren ɣef nnbi Icɛaya. Di tira iqedsen, nnbi-agi, zemreɣ ad d-iniɣ, ihder-d ɣef wayen yeɛnan lmut n Sidna Ɛisa, sebɛa leqrun uqbel ad d-yas Sidna Ɛisa ɣer ddunit, ad d-yekcem ɣer ddunit. Yefka-yas-d Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi i nnbi-agi, Icɛaya, i wakken ara d-yemmeslay amek ara yenɛettab Lmasiḥ ɣef ddemma n lumma n ddunit merra. Bɣiɣ ad ken-ɛerḍeɣ i wakken ad nesmeḥses kra i yixef-agi wis 53 n nnbi Icɛaya, ad nwali kra d acu i d-yenna deg-s ɣef wayen yeɛnan leɛtab ɣef Lmasiḥ. Yenna-d: "Anwa yumnen s wayen i aɣ-d-yettwaxebbren? Anwa iɛeqlen iɣilen n Sidi Ṛebbi? Yekker-d zdat-s am yiwet n nneqla n wayen, am yiwen uxalaf i d-yeffɣen deg wakal yeqquren. Ur yesɛi ṣṣifa wala kra n ccbaḥa akken ara d-yejbed tamuɣli-nneɣ. Ur yelli ɣef ṣṣura-s wayen ara ɣ-iɛeǧben. Yettwaḥqer, yerna ǧǧan-t yimdanen. D amdan n leɛtab yuɣen tanumi d leɛtab. Yettcabi amdan-nni ɣef i ttezzin medden udmawen-nsen. Neḥqer-it, ur s-ngi ara akk ccan. Yerna leɛtab d leɛtab-nneɣ akk i yewwi, d lehlakat-nneɣ i iɛebba. Ma yella d nekni neḥseb-it am win yewwet Sidi Ṛebbi, issenz-it, maca yettwajreḥ ɣef ddemma n ddnubat-nneɣ, yettwarreẓ ɣef lbaṭel-nneɣ. Leɛquba-nni i aɣ-d-yefkan talwit teɣli fell-as. S lejruḥ-is merra i neḥla nekni. Nella nettmenḍar am wulli, yal wa acu n ubrid yewwi. Dɣa Sidi Ṛebbi yeɣḍel-d fell-as lbaṭlat-nneɣ merra. Yettwabehdel, yettwaɛṣer. Maca, lameɛna ur d-yeldi ulamma d imi-ines. Ittcabi izimer-nni i yewwin ad t-id-zlun, neɣ ar tixsi-nni tagugamt zdat wid i tt-ittelsen. Ur d-yelli ara akk imi-ines. Yettwarfed s ṭṭlem akked unegzum ɣef wid n lǧil-is. Anwa i yumnen belli yettwakkes si lqaɛa n wid yeddren, yerna yettwawwet ɣef ddemma n ddnub n ugdud-iw? Neḍlen-t sger yimcumen, aẓekka-ines yella akked win umerkanti, ulamma xas akken ur yexdim acemma n lebɣeḍ wala kra n lexdeɛ deg yimi-ines. Yehwa-yas i Sidi Ṛebbi i wakken ara t-ireẓ s leɛtab, deg mi yefka tudert-is d asfel ɣef ddemma n ddnub, ad yuɣal ad iwali yiwet n tagri umi ara iɣzifen wussan. Lecɣal n Sidi Ṛebbi ad nnernin seg ifassen-is ɣef ddemma n lxedma n terwiḥt-is, ad iqenneɛ tamuɣli-ines s tmusni-ines. Aqeddac-iw aḥeqqi ad iḥeqqeq aṭas n yimdanen, d netta ara iɛebbin lbaṭel-nsen. Ataya ɣef wacu ara s-fkeɣ amur seg imeqqranen, ad yebḍu agerruj d wid iǧehden, axaṭer d netta s yiman-is i yefkan tudert i lmut, rnan-t ɣer gar imesbaṭliyen, axaṭer yewwi fell-as ddnubat n waṭas n yimdanen, yerna ittḥin ɣef yimednuben. Yessemḥem aṭas i d-ɣriɣ deg wayagi, lameɛna yesɛa lqima n kufiɣ ixef-agi, zemreɣ ad d-iniɣ d tasarut i d-yesnejmaɛen kullec. Nwala nnbi-agi amek i s-d-yefka ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ad iwali amek ara yenɛettab Sidna Ɛisa ɣef ddemma-nneɣ irkulli. Nekkni i yellan d imednuben i yuklalen lmut-nni, lameɛna nwala amek i d-issewjed Sidi Ṛebbi, ihegga-d leslak i umdan. Nwala amek i d-ihder nnbi-agi, iwala leɛtab akk. Zemreɣ ad d-iniɣ, ma nmuqel ass-agi amek wid i k-ixeddmen akken tteswirat akk, akka i d-ttqeddimen akken Sidna Ɛisa akka deg les films-nni isuran akkit, sskanayen dima Sidna Ɛisa am akken d azerqaq, acebbub d awraɣ, lḥaṣun, kan amek ay t-id-tesbin, yeɛni, netta dagi di Tira Iqedsen yenna-d ur yesɛi la ccbaḥa wala kra ad ijebden tamuɣli, am akken yezmer ad d-iniɣ ahat yesɛa acekkuḥ-is neɣ acebbub-is akka, ahat frisé, akken qqaren akken ibren neɣ akkagi, mačči d kra. Lmeɛna tin ccbaḥa-ines d ayen yellan d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, d ayen yellan i d-yekkan sɣur Ṛṛuḥ Lqudus i yellan fell-as. D acu tenniḍ deg ma ad tesleḍ akka i yixef-agi, iseḍran-agi, aṭas yesɛan lqima. Sidi Ṛebbi, di le plan-nnes neɣ di lebɣi-nnes i wakken ad d-yefk leslak i yimdanen, ur yebɣi ara ad d-ibeggen am, yeɛni, Lmasiḥ ixulef talsa. Yeɛni Lmasiḥ i d-yersen di talsa, yewwin ṭṭbiɛa n wemdan, yeɛni yersa-d di ṣṣifa n wemdan, i wakken ad t-nwali iga am nekkni. Ur ixulef ara, ur ixalef ara imdanen nniḍen. Bac kan ad nwali tazmert n Sidi Ṛebbi, ma tersa-d ɣef yiwen n wemdan ixeddmen ɣef leḥsab n lebɣi n Sidi Ṛebbi, ma yenwa ad yelḥu ɣef leḥsab n ubrid i s-d-yenjer Sidi Ṛebbi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ ur s-d-yefki ara ccbaḥa-nni tameqqrant i wakken ad s-d-tiniḍ, ah, lɣaci akk ad t-id-ttwalin. Am lɛibad akk nniḍen i yella, yersa-d deg waytmaten-is. Ulac dinna, dinna teẓreḍ Ṛebbi, ɣas akken yextar mmi-s, ur t-yerri ara d, ur yesɛi ara le complexe-nni neɣ tanernuyt-nni kat ɣef lɛibad nniḍen. Yessers-it-id i wakken ad d-isers leḥmala-nnes seg umdan-nni Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad yili am atmaten-is. Ur yettxalaf ara atmaten-is, ad yili kan am atmaten-is, ad yili kan yettawi ṣṣifa neɣ les traits-nni kat am nekni, am keččini, ur k-ixulef ara, ur ixulef ara deg udem, wala deg ifassen, wala deg iḍarren, wala di tmuɣli, wala deg imeẓẓuɣen. Ɣef wayagi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yersa-d am nekni, yessumɣer iman-is. Ɣas akken netta yella d ameqqran imeqqranen, yersa-d gar-aneɣ, i wakken ad d-ibeggen, yeɛni, ur yessimɣur ara iman-is ɣef yimdanen merra, akken iḥemmel mmi-s ɛzizen ad iḥemmel ula d nekni. Ɣef wayagi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ i d-yusan, akka i t-id-yenna di Tira Iqedsen-agi kat, mačči ccbaḥa wama ccbaḥa n wul-is tugar ccbaḥat n ddunit merra, ccbaḥa n wayen yexdem neɣ n imeslayen-is, zemreɣ ad k-d-iniɣ d ayen ur tɛegguḍ ara, ad s-tettḥessiseḍ, ur tettnadiḍ ad tettḥessiseḍ yal ass, awal n Sidi Ṛebbi, d ayen yessimɣuren, daɣen d ayen i ɣ-d-yettaken, yeɛni, ad t-nečč, i wakken ad nettḥussu s ṛṛaḥa-nni kat. Ɣef wannect-agi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, mi d-yusa, mi s-id-yefka i Icɛaya ad iwali ayen ara d-yeḍrun sebɛa leqrun i taggara, Ṛebbi ihegga-d déjà leslak-is. Yeẓra di le plan-is, yeẓra di ccɣel-is, ilaq Sidna Ɛisa Lmasiḥ-agi kat ad iɛeddi abrid n ṭṭiq, abrid iḍiqen, anda ad yettewwet, anda ad yettwemzel, anda ad yettwenna ɣef ddemma n ddnubat merra. Walakin Sidna Ɛisa Lmasiḥ yeqbel ayen agi kat, yeqbel akk tiyita, yeqbel ad yemmet i wakken imdanen merra ad ttuselken. Tanemmirt a Ɛli. Yernu nnbi Icɛaya asmi d-ihder yagi, zemreɣ ad d-iniɣ, ilaq ad nẓer belli di di lejnan n Ayden yakan, dinna i d-yefka lweɛd Sidi Ṛebbi, i d-yefka lemɛahda belli ad d-yessexlef, ad d-yesker amsellek. Tusemma, akken i d-yefka, akken i s-yenna i tmeṭṭut, tarwa-m d tarwa, tusemma n uzrem, tusemma ad ilin d iɛdawen akkagi. Nni-as ad yettwajreḥ, din i d-yudder akken, netta s-ikurrec agerz-is. Lmeɛna tusemma ihedder-d yakan imir-nni amek ara yettwajreḥ Sidna Ɛisa, am wakken i d-nesla dagi Nnbi Icɛaya, yenna-d yettwajreḥ ɣef ddemma n ddnubat-nneɣ. D ayen i aɣ-d-yewwin nekkni talwit, i aɣ-d-yewwin leɛfu n ddnubat-nneɣ. Axaṭer d Sidi Ṛebbi i t-id-iceggɛen, yettusemma d izimer n Sidi Ṛebbi i d-yusan i wakken ara yemzel ɣef ddemma-nneɣ, i wakken ad naf leɛfu, i wakken ad naf tudert n dayem. Dagi nezmer ad nkemmel ɣer zdat, mital, di tektabt n Lecɣal n Ṛṛusul, ixef wis 10, yenna-d: "Ahat teslam s wayen i d-yeḍran di tmurt n Yahuda merra, yebda-d si tmurt n Jlili, seg wasmi yebda Yuḥana aɣeṭṭas beccer n weɣḍas n waman. Teslam s Ɛisa Anaẓari, amek i t-yeččur Sidi Ṛebbi d tazmert akked Ṛṛuḥ Iqedsen, amek yettruḥ seg umkan ɣer wayeḍ, ixeddem lxir ansa yekka, yesseḥlay wid akk yemlek cciṭan, axaṭer Sidi Ṛebbi yella yid-s. Aql-aɣ d inigan ɣef wayen akk yexdem di tmurt n wat Isṛayil akked di temdint n Lquds, anda i t-nɣan, semmṛen-t ɣef umidag. Lameɛna, ass wis tlata, Sidi Ṛebbi yesseḥya-t-id seg gar lmegtin, yefka-yas tazmert swayes i d-yesbeggen iman-is, mačči i yimdanen merra, maca i nekkni kan yextar Sidi Ṛebbi akken ara nili d inigan-is. Nekkni yeččan, yeswan yid-s mi d-yeḥya seg gar lmegtin. Sidna Ɛisa iweṣṣa-yaɣ akken ara nruḥ ad nbeccer imdanen merra belli d netta i yextar Sidi Ṛebbi i wakken ara iḥaseb s yis, ama d wid yeddren, ama d wid yemmuten. Nnbiyat merra rran-d cchada fell-as, nnan-d belli kra n win ara yamnen yis, ad s-ttwaɛfun ddnubat-is s yisem-is, tusemma s yisem n Sidna Ɛisa. Nwala dagi di Lecɣal n Ṛṛusul, wigi iqeddacen-agi, amek i d-bedren, tusemma uddren-d lqima n usfel, tusemma amek i yefka iman-is d asfel Sidna Ɛisa ɣef leɛfu n ddnubat i wakken ara yettwasellek. Dagi daɣen uddren-d belli yenna-d nečča, neswa yid-s. D wid i t-yessnen i d-iheddren dagi, imeslayen-agi. Mačči d timucuha kan i sen-d-ḥkan, neɣ d ayen, d wid iɛacen yid-s. Yerna dagi, am wakken i d-nesla belli ẓran-t deg mi yemmut, deg mi d-yeḥya, yuɣal-d si lmut ɣer tudert. Yuɣal-d, dagi ibeggen-d belli yeɣleb lmut. Yella d win izemren ad d-yefk tudert i kra n win ara yamnen s-is. Yenna-d nnbiyat, rran-d cchada akk fell-as. Cehden-d, hedren-d fell-as belli amek ara d-yas, amek ara yemmet, amek i d-ihder Icɛaya. Nwala belli yeḥya-d, yuɣal-d ɣer tudert, i wakken ara d-yefk tudert i kra n win, zemreɣ ad d-iniɣ, reṣṣan liman-is ɣef yisem-is. Efk awal, Ɛli. Ṣaḥit a Dda Yidir, bac ad nemmeslay, i wakken ad nemmeslay ɣef leslak, ilaq ad nẓer, nefhem d acu-t Sidna Ɛisa. Sidna Ɛisa Lmasiḥ, deg-s i d-yusa leslak. Ulac abrid nniḍen n leslak ixulfen abrid n Sidna Ɛisa. Sidna Ɛisa kan, Lmasiḥ netta kan i d leslak. Ilaq ad nissin Sidna Ɛisa Lmasiḥ d acu yella, acuɣer i d-yusa, u ilaq amdan daɣen, akken i d-nenna tazwara, nenna-t-id mačči d yiwen ubrid, mačči d sin, nenna-d imdanen merra d imednuben i yellan. Madam imdanen ur ẓrin ara, ur ɛqilen ara iman-nsen d imednuben i yellan, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, tusin-nnes neɣ leslak-ines ur yesɛi ara lmeɛna i yimdanen am igad-agi kan yettxemmimen akka. Xaṭer tura ma d-nini Lmasiḥ yusa-d d leslak, yani, ad nawi asurif-agi n umeslay-nneɣ, neɣ n uselmed-agi, neẓra atmaten, neẓra d imednuben i yellan. Ɣef wayagi i d-nebɣa ad nemmeslay ɣef leslak. Imi neẓra imdanen merra, ulac akken i tura di tebrat-nni n Ruma, ulac amdan ur nednib ara. Yakk imdanen merra di ddunit dneben yakk. yeɣra neɣ ur yeɣri ara, iddiyen neɣ ur iddiyen ara, amdan s ṭṭbiɛa-nnes yella deg-s ddnub, ihi ɣef annect-agi tura Ṛebbi yenna-k yakk talsa tedneb. Ilaq-as umsellek. Amsellek-agi ilaq ma d-yas daɣen, ilaq ad neqbel Lmasiḥ. Lmasiḥ, bac ad tqebleḍ, ilaq ad tiniḍ d acu d-yusa, ansi d-yusa. Nekkni neqqar-d yusa-d si nnesma n Sidi Ṛebbi, yusa-d, iṣubb-d si Sidi Ṛebbi. Yiwen licara neɣ lameṛ yellan meqqren, ilul-d si tɛebbuḍt n yemma-s, ilul-d ur yesɛi ara baba-s n talsa. Baba-s mačči d baba-s n talsa, yeɛni ur d-yusi ara seg urgaz yellan, yusa-d sɣur Ṛebbi s lqudra-nnes, yersa-d. Wamma Lmasiḥ, ilaq ad teẓreḍ daɣen ikat, yella si tazwara. Yella si tazwara, mačči d yettwaxleq i d-yexleq Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yella zik d awal. Yella zik d awal, yella si zik. Yersa-d kan si nnesma n Sidi Ṛebbi, wa ad yers, akken i s-qqaren s tefransist l'incarnation, anda i d-yersa ɣef leḥsab n lǧessa n umdan. Ilaq daɣen ad neɛqel Sidna Ɛisa Lmasiḥ yeṣfa, ulac deg-s ddnub, ur d-yewwi ara, ur d-yusi ara seg urgaz, neɣ ur d-yusi ara seg tlalit n talsa, i wakken ad d-nini argaz-agi, Lmasiḥ, yewwi-d ṭṭbiɛa n Adem. Yeffeɣ si, amek s-qqaren, si talsa-nni n Adem, ɣas akken yella di lǧessa, ula yiwwas di tudert-is, ur yednib ara, ula d yiwwas ur yeskiddeb ara, ur yexdiɛ ara, ur yukir ara. Yettwaxtar ad yili d asfel. Donc, netta, s lecɣal-is, s timat-is, netta i d leslak. U wayen i d-yenna, awal-is, ayen i d-yenna, yeḍra-d. Mačči d awal kan akka, twaliḍ lɣaci ttmeslayen, qqaren-d, wameɛna netta awal-is, s kra win i d-yebder, s kra i d-yeffeɣ seg imi-nnes, yeḍra-d. Ma yenna-yas i uderɣal ḥlu, atan yeḥla. Ma yenna-yas i yiwen yesɛa taɛrurt akka am temɣart-nni ikerfen akken ikat, yenna-yas-d awal teḥla. Yeɛni, lehlakat wala d aṭṭanat yellan di ddunit ffɣen. Wwin-as-d yiwen, mačči d yiwen, mačči d sin, mačči d tlata, i s-d-wwin, ččuren-ten lejnun, uɣalen ffɣen lejnun-nni kat, bac ad twaliḍ tazmert n Sidi Ṛebbi, tamuɣli-nnes ɣef umdan i wakken ad t-yeṣfu. Yeɛni nwala daɣen dagi kat wakk widak i d-icahden, widak icahden, yeɛni widak i d-yettwalin, ur d-neqqar ara nekkini ad d-cahdeɣ, nekkini, mkul akken i s-neqqar, ccahada-nneɣ, neqqar-d ayen yexdem Lmasiḥ di tudert-iw. D ccahed i lliɣ, axaṭer ẓriɣ d inigi. Ɣef annect-a neqqar d inigi. Donc, widak yellan d inigan si tazwara, nnan-d, ata d acu yella Lmasiḥ, d ata wacu i d-yenna, hata wacu i yeḍra. S kra n win yumnen yis, ijerreb, yeẓra, iɛedda-d timsal anda iwala tazmert n Sidi Ṛebbi, yeẓra Sidna Ɛisa Lmasiḥ i izemren ad ikkes ddnub, i izemren ad k-ikkes lehlak neɣ ad k-ikkes aṭṭan. Fagi, madam ur tjerrbeḍ ara Lmasiḥ, tzemreḍ ad tɣenniḍ akken i k-yeɛǧeb. Ɣenni-d, ini-d, mačči d abrid, mačči d mmi-s Ṛebbi, akken i k-yeɛǧeb. Tesɛiḍ le droit, tesɛiḍ ayen i k-yehwa, ini-t-id. Lameɛna, ma tjerrbeḍ Lmasiḥ seg wul-ik, teẓriḍ dɣa ur d-yexdim ara lecɣal-agi, dɣa dinna tzemreḍ ad d-tiniḍ, txedmeḍ une conclusion, ad d-tiniḍ Sidna Ɛisa Lmasiḥ, lameɛna ulac ḥedd ar ass-a ijerrben Lmasiḥ ur s-d-yerrin ara awal. Nekkini, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, tura ma cehdeɣ-d fell-as, axaṭer ẓriɣ mačči yexdem kan di ttarix, deg umezruy, lameɛna ass-agi yidir i nekkini, yidir ar ass-agi i wakken lecɣal-is ad d-beggnen tamanegt-is. Donc, ma yella Ṛebbi yella, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yewwi-d leslak, ur t-id-ibeggen ar ass-agi, ayen nettmeslay-agi kat yefreɣ, ur yesɛi ara lmeɛna. Lameɛna, ayen ad neqqar ass-agi yesɛa lmeɛna, yesɛa azal, axaṭer s kra n win yesturen i Sidna Ɛisa Lmasiḥ, s kra n win i t-iqeblen, neɣ s kra n win i d-iruḥen ɣur-s, yufa leɛfu ar ɣur-s. Ihi, ɣef annect-agi i nezmer ad d-nini tamusni n Sidna Ɛisa Lmasiḥ deg umezruy, neɣ deg widak i t-iwalen, neɣ deg wid i t-ijerrben, akka i ten-jerrben ula d nekkni, nufa ar ɣur-s abrid, nufa d netta i d leslak. Ɣef wayagi i zemreɣ ad d-nini ass-agi, tira iqedsen, neɣ inigan, neɣ widak i d-yeḥkan fell-as, nnan-d, necren-d abrid, nnan-d d netta kan i d abrid, akken i t-id-yenna. Wass-agi, nekkni daɣen ad t-id-nini, wa d-nqabel widak ur nessin ara, s ṛṛeḥma, s lbaraka, s wawal ẓiden, ad d-nini, ay atmaten, a tisetmatin, d wagi kan ay d abrid, nekkni ur nufa ɣur-s. Ass-agi nezmer ad d-ncahhed s tidet, d inigan i nella, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d netta i d leɛfu-nneɣ. Tanemmirt, a gma-tneɣ Ɛli. S tidet, ma nwali di Lenǧil, Lɛahd Ajdid, acḥal d abrid akkagi, deg imukan anda i yesseḥla, llan imuḍan aṭas akkagi, akka mital, win yesseḥla akken ar tmeddiwin-nni n Bitazda, llan aṭas akka, nwala d acu i yeḍran din akkagi. D ayen yesseḥla yiwen gar imuḍan akk i t-yettrajun akk leḥlu, tusma n lehlakat-nsen. Yernu Sidna Ɛisa yettraju seg umdan, acḥal d abrid ad s-yini, d acu i tebɣiḍ, d acu i tettrajuḍ deg-i? Ad d-yas yiwen ar ɣur-s, d acu i tebɣiḍ ad k-t-xedmeɣ? Yebɣa amdan-nni ad d-yerfed tamuɣli ɣur Sidi Ṛebbi, ad iwali belli win izemren ad s-ikkes taɛkemt-is, aṭṭan-is, tusma mačči ad t-yesseḥla. Acḥal d abrid i yesseḥla imdanen, ruḥen ur d-uɣalen ara ɣer ɣur-s. Deg 10 i yesseḥla, yiwen i d-yuɣalen ɣer ɣur-s i wakken ara ad t-yeḥmed, ad s-yini tanemmirt ɣef wayen i txedmeḍ. Amdan, mi ara yettwaḥres akkenni, ẓer akkenni, ad tafeḍ yezmer ad yazzel ɣer iderwicen, yezmer ad iruḥ i wakken ara yaf talwit, i wakken ara yaf tifrat. Acu awal n Sidi Ṛebbi, am wakken nesla dagi yura, yenna-d nekkni nella d inigan-is. Ṛebbi ifeǧǧeǧ tafat-is fell-aɣ, yessken-aɣ-d acu i d tidet, acu i d abrid-is, iwekkel-aɣ nekkni daɣen ass-a, am wakken i aɣ-d-xebbren imezwura lecɣal yesseɛzizen awal-is, nekkni daɣen d lwaǧeb fell-aɣ, i wakken ara nerr cchada, am wakken i d-tenniḍ, ɣef wayen amek i tettɛiceḍ liman-ik, amek i tettɛiceḍ taflest-ik, acu i yella ɣur-k Sidna Ɛisa amsellek. Ihi nekkni nessaram seg wid i d-yesmeḥsisen belli ad afen nutni leɛfu, ad afen tudert. Bɣiɣ kan ad kemmleɣ s yiwet tseddart dagi anda d-yenna di tebrat tamezwarut n Yuḥana, anda i d-yenna ma nettqiri-yas ddnubat-nneɣ, netta d amekdi, d aḥeqqi, i wakken ara ɣ-yeɛfu, i wakken ara ɣ-yessuref ddnubat-nneɣ. Mačči, netta d aḥeqqi, yella d amekdi Sidi Ṛebbi, i wakken ara ɣ-isuref, i wakken ara ɣ-yeɛfu ddnubat-nneɣ, ma yella nekkni nusa-d ɣer ɣur-s, nekref tagecrirt, ass-nni a baba-tneɣ aql-aɣ zdat-k, akken nella. Ma tebɣiḍ ad d-ternuḍ kra n imeslayen akka uqbel ad nekfu tadwilt-agi? Ad d-iniɣ, ameslay yella, Dda Yidir, aṭas ad d-nini ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nebɣa ad nessili ccan-is di tudert-nneɣ, xaṭer ẓriɣ ma nessili ccan-is di tudert-nneɣ, mačči d lebɣi n umdan, lameɛna d lebɣi n Sidi Ṛebbi ad yernu ccan-is, axaṭer iqeddec di tudert-nneɣ, yettbeddil-aneɣ, yettarra-aneɣ ar tmanegt-is, yal ass irennu-d, yettfeǧǧiǧ am lefnar di tudert-nneɣ, axaṭer d lecɣal-is i ixeddem. Axaṭer yewwi-yaɣ-d si ṭṭlam ar tafat. Ɣef wayagi bɣiɣ ad iniɣ i s kra n win yettwalin tidwilin-agi, amer ufiɣ ad ẓẓalleɣ i wakken ad ttẓallaɣ yerna i wakken yal yiwen ad yissin Sidna Ɛisa Lmasiḥ d netta kan i d abrid. Amin, a gma-tneɣ Ɛli. Ihi tura qqimeɣ-d kan, tusemma ciṭuḥ n lweqt, kra dqiqat i wakken ad wen-nini, am wakken i d-nesla yura dagi, yenna-d win ara s-iqirren ddnubat-is, yeɛni ad iɛqel belli d amednub i yella, ad yekref tagecrirt zdat-s, ad s-yessuter asuref, Ṛebbi ad as-d-yefk leɛfu, ad as-d-yefk imi deg Sidna Ɛisa i yella leɛfu n ddnubat-nneɣ, i tella tudert. Ihi nessaram deg-wen aytmaten, ma yella kra n usteqsi i tesɛam, neɣ ma yella kra i teḥwaǧem, ama d adlis-agi ad teɣrem mital, neɣ asalu-nni n zzman Sidna Ɛisa, arut-aɣ-d s lferḥ ameqqran, ad wen-t-id-nceggeɛ. Ihi tura, iqqim-aɣ-d kan ad wen-nini ɣer tufat, ilit di talwit n Sidna Ɛisa. Amin.